Donc لازم نتكلموا على Lidermax. Lidermax c'est une crème cicatrisante. راه عندنا بكيت شحال من عام، عندنا تقريبا 4 سنين برك، 4 سنين وحنا نخدموا بها. هي مليحة يعني على كل حال. جربناها من الاول قبل ما ناخذوا قرار بلي نخدموا بها كل يوم. جربناها عند مرضى والحمد لله كانت النتائج مليحة وما زلنا نخدموا، وان شاء الله نزيدوا نخدموا. عندنا Lidermax pour la cicatrisation وعندنا Lidermic pour les mycoses qui marche très très bien، يعطينا de très très bons résultats. Donc انا دوكيت ماذا بينا المرضى يلقاوه un peu partout في البلاد، parce que دركا jusqu'à présent راهو juste عندنا في ال cabinet، ce qui n'est pas très bien et ce qui est bien en même temps. Ça permet de centraliser، بصح le problème c'est que ماذا بينا الناس الكل تقدر تخدم به. Donc voilà, à commercialiser un peu partout sur le pays avec ma bénédiction. استعملناه عند كاع المرضى اللي عندهم جرح diabétique ولا غير diabétique. Par exemple يكون واحد انحرق ولا يكون عنده diabète وعنده جرح، après avant chirurgie، après chirurgie، ما عندنا حتى مشكل مع الدواء هذا، لاخاطرش كي نستعملوه y a pas d'effets secondaires، y a rien. Ça nous a fait obtenir des cicatrisations en un temps plus réduit، وهذاك هو اللي يهمنا. ماذا بينا يعني المريض نقصوا له الوقت باش يبرا فيه. ودركا مع les greffes رانا نوجدوا les greffes ونعاودوا نديروا un autre produit ونزيدوا من بعد نولوا Lidermax. Voilà، هذه هي اللي نقدر نقولها. Pour moi, c'est un produit qu'il faut utiliser, dont il faut banaliser l'usage. ماذا بينا يخرج من عندي من ال cabinet باش.